Dobar dan drugari, dobrodošli u našu televiziju Mama Melody TV. Ovo je televizija za decu koja se bavi edukativnim stvarima. Evo, upravo danas čitamo jednu lepu knjigu. Ova knjiga je za mlađi uzrast, pa recimo do 3 godine. Može biti zanimljiva deca od 3 godine, ali također može se čitati kao priča za laku noć ili ovako svakodnevno i za veliku decu. Pa da vidimo, domaća životinja kuca, šta ćemo sada unutra pronaći? Evo, kuca izgleda da drijema i uživa ovdje. Ima neke drugare, pa da vidimo šta kaže naša knjiga. Dobro jutro, to sam ja, kuca. Tako bih rado još malo spavao. Ma ko mi se to popeo na leđa? I ko to pije iz moje zdjelice? Izgleda da su neki nesrećni mačići kuci popili mleko. Nakon doručka idem na livadu u posjetu svojim drugarima. Hajde da se trkamo, baš je zabavno. Njegovi drugari su, vidimo, konji i on se sa njima trka, a ovdje je jedan mali ježić. U bašti sam sakrio kosku. Aha, evo je, brzo ću je iskopati. Kako me samo gledaju Zeka i kokoška. Evo ga ovdje Zeka, gleda u kucu, a koka nešto kljucka možemo da primetimo u travi. Odjednom ispred mene iskoči zec. Ujuri ga, čekaj, uhvatit ću te ja. Pljus, padoh u vodu. Brr, što je hladno jezerce. Evo kuca je upao u vodu jer izgleda da je Zeka jako brz. A jezerce je baš hladno dok ostali drugari svi gledaju. Možete li da nabrojite neki drugari, da ne vedete imena, da li znate šta je ovo? To je krava, ovca, guska, patka i po kojoj još neka životinjica, evo je žabica. To su sve Zekini drugari i kucini. Posle jezerske avanture moram da se okupam. Sjajno se zabavljam. Okupat ću se toplom vodom i dobro se obrisati peškirom. Tek tada će me pustiti da uđem u kuću. A naravno, kuco, lepo si se igrao, trčao si, upao si u jezerce i sada je stvarno vreme za kupanje. Deca, da li ste se i vi okupali prije spavanja? Tako je, divno. Onda ovaj kuca može da ide, šta mislite gde? Kakav uzbudljiv dan. Kada zaspim, sigurno ću sanjati svoje drugare. Laku noć, kuco. A laku noć i vama, deco. Nadam se da ste uživali u našoj lepoj priči.